Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ July ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 maˬ, ka naˉ 13, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 13. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ piˇ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi haˉ pui de, shehˇ de, go choˆ go hkehˆ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh lo go choˆ go hkehˆ ve haˉ pui de, shehˇ shiˍ de piˇ laˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve, ti caˇ hk'a caˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, ti caˇ hk'a caˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo gaˬ la tuˬ yuˬ k'awꞈ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Seˍgaˍbuˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ piˇ, mvuhˇ nyi g'euˆ ceh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Seˍgaˍbuˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, guiˇ toˇ ve taˇ kaˍ te ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a htaˇ hehꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ maˇ heˆ law. Maˇ daꞈ ve, maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a ve htawˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te tawˆ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi shu hk'e le g'a ve maˇ heˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh shu hk'e le ca hpehꞈ la-o, hk'aˬ hk'e te shu aꞈ ca g'aꞈ mi-o, hk'aˬ hk'e te leh ca uiˍ la g'a-o tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ yawˇ hui g'a ve awˬ shehˇ de hpehꞈ ve awˬ miˬ hkuiˇ daꞈ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ yawˇ hui te g'a ve. Seˍgaˍbuˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ miˬguiˬ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ kaꞈ g'a vuiˬ dawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ ceh cuˇ a ve k'oˆ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'aˬ kaꞈ chi kaꞈ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ te g'a ve. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a kaꞈ yaꞈ piˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ hehꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 6 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ geh lo hkehˉ chaw shehˆ g'aˇ ca guiˇ la ve teˇ yanˇ, aˉ hk'aw lo hk'a gaˬ, yehˬ hk'aw lo haˉ mui la haˉ jehˇ la k'oˆ leh iˉ kaˆ tcuhˇ piˇ ve, taw piˇ ve ce mehˆ awˬ miˇ ma k'o hkaoˍmonˇ te tcuh ve, yawˇ k'o nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, chu jaˇ daꞈ jaˇ ve nuˇ yehˉ htaꞈ dawˆ caˍ piˇ ve ce. Hkehˉ chaw laˬ ve htaꞈ aˉ hk'aw haꞈ yuˬ piˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le, daꞈ jaˇ ve, chu jaˇ ve, caˇ mehˍ jaˇ ve nuˇ htaꞈ yuˬ a leh dawˆ caˍ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ shu aꞈ taˇ piˇ tehꞈ maˇ k'oˆ le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hkehˉ chaw aꞈ caˍ piˇ ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le k'oˆ k'o, neˉ hk'awꞈ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉcaˆ paw la tuˬ k'oˆ aˉ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 6 te leh 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˉ leh na e ve Siˉmonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ ve aˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui caˇ chehˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ Maˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˍ manˇ hawˉ kawꞈ teˇ maˬ yuˬ leh Yeˍsuˆ dawˆ hkoˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ te leh hkui sheh hk'a gaˬ shehˍ piˇ leh shiˆ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ te aˬ htoꞈ ma pa taw tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ te ve le. Chi ve htaꞈ hawˇ a leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ piˇ k'o hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le k'oˆ leh, deˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ, Haˍ ve g'awˇ ve chaw hui nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve, nawˬ hk'aˬ htaˇ te piˇ gaˇ te piˇ hpehꞈ ve, ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaˇ miˇ ma chi ngaˬ tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ naˍ manˇ hawˉ shehˍ laˇ ve, yawˇ te a ve kanˉ daꞈ ve chi ve htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hto piˇ tuˬ yoˬ, g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ piˇ a ve naˍ manˇ hawˉ kawꞈ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ kanˉ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ kawꞈ hpehꞈ ve. Naˍ manˇ hawˉ kawꞈ chi awˬ hoˉ hpaw leh hk'e ceh jawˆ tawˆ a leh shehˍ ve. Yaꞈ nyi naˍ manˇ hawˉ kawꞈ spring k'o nyiˉ a k'o piˇ piˇ tawˆ e ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ceh bawˆ pfuhˍ tuˬ ve naˍ manˇ hawˉ k'aw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ naˍ manˇ hawˉ k'aw chi kaꞈ India kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo laˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ dawˆ hkoˇ leh hk'a peu-eˬ shehˍ piˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le. Yaˇ miˇ ma yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ngaˬ piˇ laˇ ve awˬ piˇ keunˍ ve yoˬ. Haꞈ ve g'awˇ ve chaw nawˬ hui te piˇ gaˇ k'o hk'a biˇ cawˬ, hk'aˬ htaˆ te piˇ g'aꞈ g'a ve, chi ngaˬ te laˇ ve awˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi k'o yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ te ve daꞈ ve kanˉ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ htaꞈ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw g'a keunˍ ve chaw chi a shu le k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ chu jaˇ daꞈ jaˇ ve nuˇ yehˬ dawˆ leh hkehˉ chaw htaꞈ caˍ piˇ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpehꞈ ve law. Yaˇ miˇ ma chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve maˇ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ chi htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ tuˬ loˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˇ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve teˇ pawˆ le le daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ ve yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ kuiˉ awˬ haiˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve g'a hpehꞈ piˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ piˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ pon yoˬ tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpu taˇ keu k'o kaꞈ le, hpu guˉ pi hk'aw lo le keu a ve hpu teˇ hpaˍ naˉ ngaˬ hui ma hpu hk'e k'o awˬ hk'aw leh le, 50 baꞈ e ve te leh 10000 ve hk'a gaˬ cawˬ ve. Hk'aˬ ve teˇ maˬ le shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ leh maˇ jaˇ ve 10000 yoˬ. Nawˬ teˇ hai nyiˇ hai ngaˇ hai keu ve k'o nawˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ k'o 100 ve yoˬ. 100 ve yoˬ, 100 yuˬ ve yoˬ. Le dollar k'oˆ kaꞈ 100 ve yoˬ. Htaiˇ hpu k'o, htaiˇ hpu k'o awˬ hk'aw leh 1000 ve yoˬ, 1000 ve yoˬ. Maˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu taˇ kawˆ ca cheˇ k'oˆ la k'o, nawˬ hk'aˬ ve a yuˬ keu tuˬ le, awˬ hkawˇ tawˆ ve a yuˬ keu tuˬ ve laˇ. Awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve i jaˇ ve a yuˬ keu tuˬ laˇ. Nawˬ ve guˇ piˍ hk'aw maˇ jaˇ ve a yuˬ keu tuˬ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve teˇ pawˆ le daꞈ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ piˇ puiˉ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ daꞈ jaˇ ve maˇ jaˇ ve piˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve maˇ jaˇ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve mehˍ. Chi lehˬ nawˬ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ piˇ k'o hk'a peu-eˬ g'a piˇ ve yoˬ. Maˇ g'a teh-a. Nawˬ awˬ pon maˇ g'a fuiˍ teh-a taˇ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 leh 11, 5:11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ Baˍnaˍbaˆ meh ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˉ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ paˇ lo te leh oˇ ve yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ-ehˉ pehˬ caˇ pehˬ yehˇ chehˇ ve. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ kaꞈ miˬguiˬ teˇ peˆ hawˉ g'a ve oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htoꞈ ma dawˇ le, hk'a peu-eˬ ca piˇ k'o pehˬ k'o pehˬ nehˆ-a k'o ngaˬ hui-a teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ pawehˇ chi mehˉ tiˉ g'a ve, ngaˬ hui pon maˇ cawˬ. Chi pa taw teˇ hkoˇ yuˬ teh-a taˇ, teˇ hkoˇ ceh oˇ ca pehˬ ha k'oˆ leh teˇ hkoˇ ceh yuˬ k'ai ve. Chi ve Peˍtruˆ shiˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ htoꞈ ma taw heˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve. K'oˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te ve kanˉ teˇ hpaˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh te k'ai chehˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pon k'oˆ leh fuiˍ teh ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon fuiˍ teh ve nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha awˬ pon yuˬ k'ai ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˇchawˇma teˇ g'aˇ bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo pehˬ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ keu ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi shu aꞈ kehˉ keu maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ keu ve, yawˇ ve a shaꞈ hu tuˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ keu ve, k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ cheˆ ve, ngaˬ chi hk'e te piˇ-a tehꞈ awˉ lawˉ peu dawˇ tawˆ la ve, dawˇ-a ve oˇ ve teˇ maˬ chi G'uiˬsha hk'a peu-eˬ piˇ-a, a ciˉ maˇ jaˇ. Chi ma ma keu k'o shu k'oˆ la hehˉ, teˇ hkuˇ liˇ yuˬ teh-a tehꞈ nawˬ dawˇ-a k'o, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ k'ai-oˬ. Chi pa taw nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh te piˇ-a tehꞈ awˉ lawˉ peu nawˬ dawˇ tawˆ la ve oˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nawˬ piˇ tuˬ loˍ ve, maˇ jaˇ leh shu k'oˆ la dawˇ teˇ hkuˇ yuˬ teh k'o, chi ve chi awˬ maˇ biˇ-oˬ ve awˬ ceuˬ leh G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ piˇ k'o hk'a peu-eˬ g'a piˇ ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ piˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e g'a piˇ ve, te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh g'a te piˇ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 8 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw paw sha ve chaw teˇ hpaˍ te gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, uiˍ jaˇ ve htaꞈ te laˬ tuˬ hk'a shuˍ shuˍ, haˍ g'awˇ ve chaw k'o, yawˇ te gaˇ ve nyi ma k'o, yawˇ cawˬ ve chi g'eˇ ve yawˇ yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ te gaˇ ve စေတနာ naˉ, စေတနာ chi Laˇ hoꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ, maˇ hkawˇ kaꞈ maˇ heˆ, hk'a yehˇ chehˇ-aw law. Chi awˬ hk'aw leh paˍ liˇ hkawˇ hpehꞈ ve စေတနာ, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ te ve chaw, nawˬ hk'a leh sha hteˇ hpehꞈ k'o, sha hteˇ hui hui nawˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a leh haˍ g'awˇ yaˇ hpehꞈ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ k'o, mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi hpehꞈ k'o, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ chaw nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh le, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ nyi ma hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te k'oˆ ve, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te, maˇ te k'oˆ ve pa taw g'a te ve kaꞈ maˇ heˆ. Ha lehˬ ha k'a nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le maˇ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a te k'oˆ chaw, nawˬ ve nyi ma hk'aw စေတနာ hk'a biˇ g'a cawˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon nawˬ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tehˬ tehˬ ve htaꞈ ceh nawˬ g'a te ve yoˬ. Shu piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te. 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka naˉ 24 leh 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ chi chaw sheˍ caˇ laˇ g'awˆ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh naˬ beuˬ gaˬ la tcuh piˇ ve, naˬ beuˬ gaˬ la tcuh ve awˬ hk'aw lo chaw suhˍ meuˍ g'aˇ g'a suh ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon Aˍyawˇnaˆ ve ti mi k'oˆ kuiˬ awˬ lo k'ai leh g'a ca tuˉ taˍ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ jawˇmawˇ Daˍviˆ laˬ ve naˉ, Aˍyawˇnaˆ chi g'a mawˬ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma te le, aˬ htoꞈ ma loˍ le k'oˆ na htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ taˇ tuˬ loˍ ve chi pa taw nawˬ ti mi hk'aw chaw kaˬ lo tuˉ taˇ tuˬ te gaˇ ve k'o, oˇ nyi nuˇ kaꞈ ngaˬ ve nuˇ kaꞈ cawˬ ve te, nawˬ yuˬ hk'aˬ ma yuˬ gaˇ, yuˬ hk'aˬ ma te gaˇ te k'oˆ leh awˬ hk'a leh tuˉ taˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ awˬ hpfuhˇ maˇ g'a piˇ piˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ tuˉ taˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw Aˍyawˇnaˆ htaꞈ yawˇ shiˍ piˇ leh tuˉ taˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ pon nawˬ te piˇ ve lehˬ, nawˬ ve hk'a k'awehˇ ve g'a hpehꞈ ve. Oˇ shu ve mawˇ yuˬ a leh nawˬ mawˇ te leh taˇ ve maˇ g'a hpehꞈ. Nawˬ a hk'e le laˇ laiˉ g'a ve awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a piˇ. Nawˬ geh lo cawˬ ve nawˬ haꞈ shaˉ ve hk'aw lo yuˬ tawˆ leh nawˬ awˬ bon g'a te ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve aˉ hk'aw lo ca haˉ la ve hkehˉ chaw htaꞈ nawˬ te caˍ ve k'o, nawˬ ve vaꞈ, nawˬ ve nuˇ, nawˬ ve g'aˆ, nawˬ ve a pehˍ, nawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve. Oˇ shu teˇ g'aˇ g'aˇ ve ca yuˬ a leh shu mawˇ ca hk'awˇ a leh dawˆ caˍ ve, shu ve hku hk'aw lo ca hpeuˆ a leh yuˬ caˍ ve maˇ g'a hpehꞈ. Nawˬ ve hk'a k'awehˇ ve g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve hk'a k'awehˇ ve htaꞈ yuˬ leh te piˇ ve maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, leh စေတနာ hk'a biˇ te leh ngaˬ hui ve hk'a peu-eˬ piˇ keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a chehˇ laˇ maˇ g'a chehˇ laˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, daꞈ jaˇ ve htaꞈ piˇ keunˍ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ daꞈ jaˇ chu jaˇ ve yawˬ ehˉ yuˬ leh hkehˉ chaw htaꞈ tiˇ caˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma Maˍriˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve, naˍ ma hawˉ k'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ piˇ a k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ tuˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve nyi ma hk'aw စေတနာ hk'a biˇ cawˬ leh g'a te tuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve tehˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ piˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ nawˬ te ve chi k'awꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha geh lo htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a gaˇ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peuˬ g'a te ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawˇ awˬ suhˍ kuˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve haiˬ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ zuhꞈ muiˉ maˇ jo maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ te maˍ taˉ laˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Ca ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha htaꞈ piˇ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha htawˇ ngaˬ hui geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon k'awꞈ yonˍ yaꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaꞈ k'aw beˇ maˍ sheh maˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh gehˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a te g'a dawˇ ve, kanˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'a te hk'a dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, luˬ ve shoˇ ve awˬ kaˍ lo G'uiˬsha ve biˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'aw na-e la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ loˍ chehˇ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, kanˉ te mehˍ ve kanˉ te pyawˬ ve G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te hpaˆ laˇ chehˇ ve, haiˬ ve meuˬ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ veh k'ai jaw k'ai leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kanˉ te caˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a maˍ haꞈ ve awˬ lawn hto laˇ ve htaꞈ shiˍ yaw laˇ, maˇ shiˍ k'o k'oˆ laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ a maˍ haꞈ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ yaˇ hpu a shaꞈ taˍ ve hk'aw hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ shiˍ peuˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ le haꞈ jaˇ veuˬ. Cawˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha hk'oˆ co caˇ leh kanˉ te a veuˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a maˍ haꞈ ve awˬ lawn hto laˇ ve htaꞈ shiˍ yaw laˇ, maˇ shiˍ k'o k'oˆ laˇ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ a maˍ haꞈ ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ yaˇ hpu a shaꞈ taˍ ve hk'aw hto laˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ shiˍ peuˬ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ le haꞈ jaˇ veuˬ. Cawˬ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha hk'oˆ co caˇ leh kanˉ te a veuˬ. a veuˬ.